maa chandi ka di ʒiya. A mi laɣ shɛli bɛ ni daa niŋ baaji ni n-chaŋ ti paai jɛji yuŋ ka o gbihiri ka bɛ neeg o ka zaŋ li ti o, ka yɛmaŋ bɔ ka yɛn nya dini? Ti bela yiya ŋɔ ka bɛ ni bi kɔhi Assembly man Park, the same road m-bala din ku yi chɔɣu zuɣu gariti chani tiŋ puuni ŋɔ. To man ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yom baŋ yɛla lan yiya yɛl o ka o wum. Wow, it's another beautiful day. Ka ti yaa lan kana ti ʒini kpɛŋ ŋɔ ni ti zaŋ anfaani shɛli din be ʒii ŋɔ zuɣu n-zaŋ ti yili n-sambani ni n-kee di. N yuli m-booni Abu Farid. Chɛ ka ti zaŋ paɣibu ni puhiri suŋ zaŋ ti binnamda zaa Duuma ni o ni chɛ ti nyɛvili mini alaafee zaŋ ti ti ka ti kana ti zaŋ anfaani din beni zaŋ ti ya ka yi di. Ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale, ka saha shɛli kam ni pun yɛri maa, Inside Tamale nyɛla yɛtɔɣ shɛŋa ti ni kuli gɔri gilindi Tamale ŋɔ n-gbahira din chani viɛnyɛla mini din bi chani viɛnyɛla zaaha, ka ti gahi nuu boli waɣira ban ni tooi di fiila concerning it ka bɛ kpɛna ti zaŋ anfaani din beni zaŋ ti ya ka yi di. Ti mi a niŋ katari ka mali Mister Dan. Mister Dan lan pa sani duu ŋɔ puuni saha shɛli kam o nyɛla ŋun kpɛri na o yi ti ku mali saha. Ka yi ni pun mi o shɛm o nyɛla concerned citizen ka nyɛ actor ka naan chɛ ti mabia Abdallah ka sokam mi o Biggie. Biggie nyɛla politician ka gba zaa nyɛ concerned citizen. Bɛ niriba ayi maa ka n gahi nuu boli duu ŋɔ puuni zuŋɔ yi ti zaŋ alizama shɛli din beni zaŋ ti yini sambani nim ka yi di. To zuŋɔ mi ti bɔri ni ti chaŋ ti yuli yɛtɔɣ shɛli din yaa kuli be ya ŋɔ n-niŋ ni yuugi amaa dabisa ŋɔ ni di kpɛri yɔɣu pam domi di yi niŋ hali ka soojanim ti kɔhiri politi ka naan che ka China nim gba ti dari politi. Hali gba politi maa di di nyɛla di biɛni ka bi koharili maa di di ka taali amaa ti mabihi ti mini ban kuli gbihiri ka yiɣisira ka yɛlli yɛn paaga ka a ni tooi guui chaŋ ti paagi o ka o soŋa. Ban niŋ ka bi yiɣisiri ka zaŋ lala politi ŋɔ maa n kohari tiri saamba di zuɣu ka n gahi nuu boli ba ya bi kpɛna ka ti ti zamli boli chɛ ka di kuli niŋdi lala. Ti bi zɔri Naawuni bee ti nini n-kpe Naawuni ti yaɣi bee nambɔɣu n-ka ti nina ni. Chɛ ka n niŋ ba marhabi. Mista Dan ti tabili bigi yi marhabi. To, Mista Dan, a wum ni yɛli maa? Yɛtɔɣa maa ŋuna pali n-nyɛ li. A yi kana ti lihi Tamale, Tamale pa galisiya pam. Tuuli maa n-daa ŋmanila kaman Tamale dii bi yɛligi. Ba saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, a yi kpuɣi a zuɣu binshɛɣu zaŋ gbaagi datuuyili yibu, a yi yira, din gbaai saliga yɛn di soli ŋɔ zuɣu ni binshɛɣu din yiri chani boliga politi maa ŋuna ti bi lan yɛra, a yi chaŋ mɛbu ŋɔ n-kuli nyɛ li ka sokam mɛra. To mɛbu ŋɔ maa mi di gba bela payapaya, wula ka politi kɔhira, wula ka mɛbu mɛra. Wula ka ti bi kɔhiri politi ŋɔ? Wula ka nanim maa kpɛri di ni ka sokam ni tooi nya li ka di ka di niŋ o anfaani? Pumpɔŋɔ a yi zaŋ a zuɣu ʒi palisi nyaaŋa ŋɔ, di bi lan ŋmani Tamale m-bala. Nimaani maa zaaha develop mi. Din develop maa di bi yi shɛli saamba n kana n ti da politi n mi nimaani ka problem shɛli din ku mali ti ka ti daa kuhiri ni kaman so ku tooi rent store daani din ka Igbo nim zaŋli yi sambanni pumpɔŋɔ n tooi gbahiri ti ni maŋmaŋ politi n mɛri ya zuŋɔ a yi daa gbubi 30 cedi 25 Ghana cedi a yɛn nyɛla one year store daa puuni bee tiŋ puuni store shɛŋa din kuli beni saa bin kpɛna n ti yɛli ya man ni taai lala 25 maa di buta ka Dagbaŋ so Dagbaŋ bili so ŋun be store maa ka a ka o. Pɔi ka a chaŋ nimaani maa eh. Ma sokam zaaha niŋdiya bɛn bɔri liɣiri. So lala offer ŋɔ maa di nyɛ nyini a ni deei bee a ku deei? Eh, ti ni niŋdi li maa din ka ti yɛli maa di gba pahila bilchinsi kɔhibu bali shɛli m-bala. Okay. Cos yi nyɛ ninvuɣ so ŋun be tiŋgbani ŋɔ ni. Ka ni tooi rent store 25 Ghana cedi ka nyɛ ŋun nyɛ landlord ŋɔ mi ni kaman Dagbani n-nyɛ a, Dagbani n-nyɛ ma. Sani ka yaa ni o kana nti yaa ni o ni dɔbili li ka a zaŋ li ti o, that means di wuhi ni a kɔhi a bilichiinsi m-bala. Man mini a ni ʒiya la ti use nyɛla dini. Di yi ti paagi a yuŋ, di pa shɛli ka Igbo doo ŋɔ ŋuna o yi nya a ku o yɛn ku a mi. Amaa man ŋuna Di yi a ku kuhi wula ni faag a bahi. Naawuni zuɣu a nya ti ni ʒi tiŋgban shɛli ŋɔ ni, so n-ka suhudoo bee a ni di sani nti paai Dagbana. Dagbani n-ku yɛn ʒiya ka sani yi shɛli polo na ka o zaŋ o duu n-ti o, ka tom yɛli o paɣa yaa, a yi dɔɣi bindirigu ni ŋmaai n sani maa bindirigu. Ka tooi kom Ka tooi kom zali o ka o su. Amaa yiɣisi n-kpe chaŋ nyɔŋ ni m-po n Naawuni zuɣu nyɔŋ ni so ku yɛn lihiri a mi ka chɛ a ka a ku be n-dari ginda ka gbɛri sambana ni. A ni paai one month gba ka o ni naan ti taɣ a. Ka m mini a yi be yiŋ ŋɔ ka yi bo doo shiri ku kpɛna yiŋ ŋɔ nti deei store 25 ka n nyɛ Dagbana ka a nyɛ Dagbana. Tɔ di wuhi ni saha shɛli bɛ ti n-ti da ti ka ti ku be ti ya ka bɛ kɔhi ti ka da ti. Saha mi kanna lala mi yɛn nyɛli. Ti ku bela yi ŋɔ cham chɔɣu runabout. Chɔɣu runabout. Din ku gbaagi a mini Price ni zaŋ shɛli maa nti tu zuɣusaa ŋɔ na a yi niŋ ka a chani la Radio Savannah bɛ paɣiri loorinima nimaani zaa bɛ kɔhiri ti to bani n-dali China nim ka bɛ kɔhiri ti. Ban dali ŋɔ ka problem bani n-kɔhiri ŋɔ. Din ka n yɛra bilichi shɛli ti ni na ku kuuni ka ni ti mali tiri maa Nanim maa maŋmaŋa nti pahi ban bɔri liɣiri ni bɛ zaŋ viɛligi bɛ biɛhigu piu mi n-nyɛ li. Hali bɛ yi di nyɛla bɛ yi di nyɛla kaman gba bɛ yɛn kɔhi li mi ka sokam deei o tarili gba ka nyɛ citizen di na somi. Man daa yɛli dee shɛli yɛn ni na di ku saɣigiri kɔhira Ghana ni di yi pii sokam laɣim to ka zaa di chani ti chandi ka mi ni kaman tiŋgbani maa yaa di ka ti bukaata. Ti kɔhi li mi ka sokam chani o chandi. A mi piraasiri ŋɔ dama di yɛtɔɣa daa yaaya nachimba maa daa chaŋmi hali ka ti wum ba bɛ gari N yab chɔɣu naa sani nti zaŋ yɛtɔɣa maa paag o, o yɛli ni bɛ pahi n-sɔŋ ni bɛ ni lihi di zuɣu ni bɛ mi di yɛla. Ti wumdi zaha yɛtɔɣa tiŋ puuni. Ka di saha lala ŋɔ maa sometimes di ŋmanila nir ni a mini nir ni niŋ mali problem ka o daŋ ti nyɛ so ŋun yɛn gu o zabili maa ka o mi din be o mini o sunsuuni nyɛ yi kana ka o yi na a pahi n-suɣiri o ka mi din beni. Mister Muaz, ti ni yɛli ŋɔ maa yaa, suhumahibu ŋɔ maa din kuli benimi. Naawuni zuɣu so yi di bribe ka di ti ʒin o, nyin ŋun mali yɛlimaŋli ŋɔ hal a yi ku miri o gba, a mi o ni yɛri a shɛm ni a pahi n-sɔŋ ni yɛltɔɣa ni bɛ yɛn lihila dini. Ma ti nya ka bɛ vooti ka di kul nyɛla bɛ chaŋla court hal ti di chi court maa chandi ka di ʒiya. A mi laɣ shɛli bɛ ni daa niŋ baaji ni n-chaŋ ti paai jɛji yuŋ ka o gbihiri ka bɛ neeg o ka zaŋ li ti o, ka yɛlimaŋli bɔ ka yi yɛn nya dini? Ti bela yiya ŋɔ ka bɛ ni bi kɔhi assembly man park the same road n bala din ku yi mm. chɔɣu zuɣu gariti chani tiŋ puuni ŋɔ hali ka di nangbani kpɛni ka parks department of parks and garden nim yi Accra n kpɛ plane paana yi ŋɔ n ti ko gili ba lala polo maa bani n suri department of parks and garden hali a chaŋ bi pila nim na bɛni mi but binshɛɣu din gbaagi forest ŋɔ na hali ti to timber market is under forestry commission. Mm-hmm. So yaa n kanna n kanna kama politi maa kɔhibu maa mm. n lee nyɛ problem bee bin kɔhirili tiri ninvuɣu shɛba ŋɔ n nyɛ problem politi maa bin kɔhirili tiri ninvuɣu shɛba gba nyɛla tayiɣisi ka ban kɔhiri ŋɔ gba pun zunzula niriba liɣiri n kana ti lɛbi ah ti ku be yi ŋɔ ka bi piiga as even eh, DC ka a na ʒi mali yili zuŋɔ n ti laɣisi ya dibaanahi ka polo niŋ ka a di kabina na ka a ti zani ni a zu niriba da polo ti nya niriba ka kum yɛn ku o ka bi ti piigi o DC hali ka shɛba ban beni gba bi yɛrila bi ŋmahi gba ka president ti kana ka ku tooi puhi o mm. ka piri silipa ka zaya ni gɔmnanti puhi o di wuhi ni hali o ni daa pun be gɔmnanti maa maŋmaŋ gba di bi ku o daa ka binshɛɣu N ti nya liɣiri maa gba sili ka na mi o yɛn zaŋ o maŋ niŋ binshɛɣu. Ti nya li tamali ŋɔ ka di beni. Zuŋɔ chaŋ ti buhi o ni ana properties ka o graabi. Ka so piri slippers tuhi N tuhi gomna ni o puhi o gba ka a ku lihi bɛ ni niŋdi video nima ka ti nya di gbaya ni ka di zaa beni. Amaa o daa ka kubu. Amaa binŋmaa ŋɔ ŋuna amaa bilichiinsi maa m-bala. Amaa binŋmaa ŋɔ ŋuna ti bi lan yɛra ba ti yɛmi hali a yɛn ye binŋmaa nyin chɛɣu la dabisi kuli bahi beni ka di ŋmani binŋmaa. Binŋma shɛli beni a yɛn puhi gomnanti ka silim ŋɔ daa mini di pun weekimi di gbaɣisimi cause a mini puhi so ŋɔ ka silimi tiŋ ŋɔ ka binŋmaa maa ka di ka bukaata. So yi ku lihiri picture maa ni o baŋ di ka bukaata. Of course. A mi understand yɛltɔɣa maa so ti yɛrili mi biɛhigu puuni a yi bɔri ni tiŋgbani a kɔhili eh kɔhinli you see Naawuni zuɣu n salutiri bee n puhiri ka paɣiri eh, tɔli naa million times. Man dini yɛn ŋmɛ Million times. O na ʒin ʒiya ka a kpe o tiŋgbani ni ti bɔri polo ka o yɛl a yaa ka li ŋɔ a sidi sɔŋ ba ka deei polo. No. Di bi yuugi chief maŋmaŋ daa yina Di videos daa ku beni trend-ra. Ni o dihi tabili ni a yi kɔhiri tiŋgbani biɛɣu n-kiyama bɛ san bɔhi a Bula ka tiŋgbani maa nyini n-su li. You see, biɛhigu ni ti yi lab ti maai ti maŋ ʒini ka a yi ku lihi biɛhigu, you were born with nothing. Bɛ ku dɔɣimi ka a kuhi n-lɛɛ ka yɛli ka liɣiri ka binshaɣu. Ka lee n-labi ni lala. Ka lee n-labi ka binshaɣu hali laɣ shɛli nyin ni laɣisi sɔŋ maa m-po ni a daŋ yɛn di li ka yɛn ni sheegi n-nyu ni ti ni daa kana piɛri fooli hali binshaɣu daa bi tiri ti. So chɛ ka ti yuli ŋ-ŋɔ Misa Dan, N ni di bɔhi a bɔhi shɛli maa, kaman a yi ban kɔhiri polo ŋɔ n-nyɛ mistake bee ban dari li maa because Di nyɛla ti bɔrila Tamale development so bɛ yi kɔhi polo ti so ka di nyɛla o ni yɛn zaŋ li niŋ binshɛɣu maa di nyɛla din yɛn tabi zooi Tamale what is wrong with that? Yes, kaman a ni bɔhi bɔhi shɛli n like li din yɛn niŋ chuɣu ŋɔ development yɛn kana though ti niŋli welcome but amaa polo maa bi simsi ni bɛ kɔhi li ka di nyɛla bɛ kɔhi li mi zaa. Okay, so di saha a malila problem with polo maa ni kɔhi zaa maa amaa chandi shɛli ni bɛ bi di nyɛ on on a basis of maybe renting bɛ zaŋli ti o yuma n-ŋɔ mm. a mi asa ni 40 years 30 years time maa yi paai di wuhi ni o bi shɛli kam naa di zuɣu so a niŋ vihigu ka di ti nyɛ confirm kama bɛ kɔhi li mi n bi niŋ vihigu but amaa Tamale tiŋkpali n-ʒiya ŋɔ sokam karitimi bɔri kɔhibu ŋɔ n-gari rentibu ŋɔ okay okay ma ti zaa be di puuni ti mm. chani ginda ka nyari din niŋdi shɛm mm-hmm. A mi understand yɛtɔɣa maa bo? Bɛ ni daa kɔhi assembly man park ŋɔ ni bɛ kɔhi li ka ti yɛli ti bi kɔhi li hali ka NTV ni zaa daa ŋmaai niriba bihi bɛ yina ti tahira eh, ti bɛn saɣi because ni maa di ku ti anfaani di malila bukaata ka doya maa mm. so di zaa daa yina ka ti lihiri li ka bi yini maa ni yan chaŋ ti gbaai timba market ban kɔhi li hmm. eh, tama eh, yi sani maa Tamale Central n bala bo Tamale Central eh, so ma di mali bukaata gba lala paaki maa because di severa Tamale zaaha purpose Because ban baɣa baɣaya the life of wariʒiɛhi chɔɣu bihi tooi kanna ti ŋmɛri bolli. Hali ka bolli So why not ka bɛ zaŋ li niŋ Hali chuɣu dali gba bi tooi puhiri Idi jiŋli ni maa ni. N maali li ka puhi Idi jiŋli ni maa ni. Bee n tooi paai so yi mali amiliya bee wedding bɛ ni tooi mali li kana ni maa ni even ceremony shɛli yɛn niŋ bɛn kam ni maa ni n-ti niŋ. So na ŋun lee su ni maa ni fukumsi? Yɛlimaŋli a yi lihi ni maa ni fukumsi n believe ya kaman ŋun su di fukumsi nyɛla eh. eh, salam bilana. Okay. You understand? But okay. this, with all due respect, eh, maami sokam zaa yaa chaŋ mi ti dan n dan eh, chɔɣuna mhm. ŋuni n ku nyɛ generally mm. ŋuni n su within last sector maa and ban bɔŋɔ ni zaa bela o sulinsi ni hali gombihi lan gba bela o sulinsi ni so in case ka diili yɛn chaŋ di ku tooi niŋ ka shawara bi chaŋ o sani hali din di case n daani bi daa chaŋ ti paagi chɔɣuna maŋmaŋ yab chɔɣuna n yɛli o n nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ ŋɔ bi zaa daa yɛli ni no di ku tooi niŋ But bondani bala n ʒimi ka so ti ka a this confirm it has been sold di kɔhili. So bin kɔhiri ti shɛba maa ka ti mali ma bihi nimaani ka bi gba mali bi bi stores. Ka mali bi stores ka diri biɛla biɛla dira dini n nyɛ ti problem. So lala biɛla biɛla pihi di maa eh, at times ma n kari problem ka mali di problem because maybe why not ka ti di kpuɣili n ŋɔ di yi niŋ ka yi kɔhiri ti shɛba maa bɛ yi kana. n ti yɛn me maybe stores ka bɛ yɛn me bɛ me ka ti lala ma bi shɛba ban di ʒi ni maa ka bɛ gba ni tooi lahi nya access n be lala building shɛli bɛ ni yɛn me maa. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ di nyɛla correct perfect eh amaa zuŋɔ tɔɣa bi release li zaŋ ti ŋun yɛn me ka yɛl o yaa ŋun kam ʒi ni maa ni a ni niŋ nyam store tu di bi yɛn ku bukaata hali yim bɛ yɛn mɛmi ni a yaa ka yɛl a ni ŋuni n dali ni o polo nyɛla so ku tooi wuhi o lala. Lala ʒɛmana ka ti kpalim ʒiya ŋɔ. Hmm. A yi daa bani so n-lan simsi ni o wuhi a din simsi ni a niŋ li shɛm. No. Thank you. So di maybe di di nyɛ rent ka n pun yɛli maa ka ti rent ta ka di chani ni zali kpaŋ ka gbana doya eh, Di ti yɛn rent documenti. mi ta n-ŋɔ ka di yɛn niŋ a yi me stores maa ti ma bi shɛba ban ʒi ni maa di tumi ni bi shɛba na be That's it. lala building Kaman maa ŋɔ maa ti ni wumdi lahibali ni bɛ yɛn niŋ li ŋɔ kula chɔɣu dini ŋɔ ni bɛ yɛn kpuɣila ti ma bihi. Slab shopping mall mm. I learned that there nyɛla binshɛɣu din bara ka eh, binshɛɣu kam ka bɔra di bɛ nimaani so bi gba yɛn niŋli ka bi kpuɣi tima bihi ŋɔ anfaani bala din ka n labirina ti yɛra maa zuŋɔ yi bo nim ni kpɛ n pali tamali n zɔrigi nima nyɛma bani ka ti fa yɛlo yɛlo n duhira yi bo bila yi ku bɛni ka kpuɣi Dagbanbila n ti paai saha shɛli o kariti o mi ka chaŋ ti kpuɣi o ma bia na n ti niŋ di puuni hali zuŋɔ ban duɣiri bi bindira bi bi diri ya ŋɔ ni bindira o Ban malila bindiri, bɛ ya bindira ka ban kɔhiri li ka ban chani ti dira. Yes. Ka kaɣi yi nti me nti zu ti n zu liɣiri dab Poli ti gba me. A nya to chaɣ yɛla yi bɔnim bɛ mɛri wall shɛm. A nya ti block maa ti ma ti ni niŋdi la ŋɔ to bɛn pari li mi zaɣ pati pati. So bɛn pali ka raise li chaŋ gba a ku tooi wuɣi ŋɔ na nya bɛ kɔrigiri ninsal gba ku tooi koyi a ku gba so bɛn gum. Bisa daa vo kom ka cha bigi sa. Bigi yɛtɔɣa buyi ka yɛn bɔhi the same time. Soojanim kɔhiri polo ti tuuli m-bala ka ti nyari lala bini ŋɔ maa. Ka wula ka Soojanima yi kamina ni yi ti gu ka taɣi salo nyɛviya zaŋ ti ba ka di ti gbaai ni kamani yi gba pam malila yɛ shɛli din kɔhiri polo ka naan chɛ ti Igbonima o ni yɛri ŋɔ maa ti mabihi be kpɛŋ ŋɔ ka kɔhiri binyɛra huuhaa ka lala Igbonima ŋɔ ban lee kana ti lee baŋ din tu ni bɛ subsidize prices maa ti salo maa shɛm ka bi dara binyɛri shɛŋa bɛ a bi kpahim ka di nyɛ ti ni maŋmaŋ gba n-chɛ ka lala ŋɔ maa beni. N puhiya pam ka paɣi ni a ni zaŋ bɔhi shɛli n-zaŋ bɔhi ma maa because a yi kana ti lihi man ko n-condemn la lala politi maa kɔhibu maa. And binshɛɣu mi m-beni ka di simsi ni kaman ti Tamale ni Moti zaa sa understand. Sooja ka right ni o kɔhi polo. O bi su tiŋgbani. O duty nyɛmi ni o kana ti guli ti, ti mini ti property maa zaa sa. So di ti niŋ ka a wum ka bɛ yaa ni sooja kɔhi polo, di ŋuna ka ŋun kɔhi li maa, ban su li maa n-kɔhi li maa. Ka lee zaŋ ba zaŋ Ka lee zaŋ ba zaŋ bari. Because bɛ mi ni bɛ yi yina ti yɛli ni ban maŋmaŋ n-kɔhi li, ti ni niŋ, ti ni niŋ taawaaya. Ti mi niŋ taawaaya, o nam maa jilima boom maa. Di zuɣu ka bɛ zaŋ soojanima maa yuya zaŋ bari ka kɔhiri li maa. Di zuɣu hal a yi kana ti lihi, kaman m bi n kabi bɛ ni kɔhi li luɣ shɛli ŋɔ, amaa bɛ yi kɔhi li ti na, nanim maa mali n-deeri li pasɛnteeji gari soojanim maa. Because bɛ mi ni kaman bɛ yi zaŋ soojanim maa yuli bari ka kɔhi ti ba, ka soojanim maa yina ti kɔhi. N yi di nya ninvuɣ so ŋun yɛn yina ti niŋ demonstration maa mini soojanim ban yɛtɔɣa ka diɛma diɛma nya ban ti zaŋ buri kpɛhi na di puuni. A mi yi bi teei ka a time ka yina ti niŋ bɛ yɛn bumi ti a yɛlli. Ka a ni di lihiri na shɛba ni bɛ yina ti zabi a zuɣu maa, Ka so bi garigi pahi. A baŋ lala di zuɣu man ŋuna man ku kɔndɛbiri la lala act maa. Di zuɣu ti kpaŋ ti maŋ ka ti yina ti niŋ wula ti yɛn doli so shɛŋa ka lala binyɛhiri maa ka di bi lahi niŋ ka di chɛ. Amaa sooja kɔhi polo ŋɔ tinim nanim ŋɔ maŋmaŋ n-kɔhiri li ni ban ku be nanim maa sani because zuɣu a ni kana ti lihi hali so beni kamani misali niŋmiya ma gaafara o dirila naazo a ni bilibi ni tamili ŋɔ naazo ni kpalim kɔhirila politi. Yes di ku beni. A malila tiŋgbani ka kɔhiri ti. Ɛhɛn. O na nazo ni kɔhiri politi because o bela nayili maa chance yi ku niŋ belifu a na bom ŋuna ka niŋ ŋuna. A ni yɛli maa ti ti n daa nyɛ nazo so m be m boli lala faŋ maa yuli ka m mini o mi ti stop ni ka m ba nazo ku yi o wallet na ka n kuli ye ka liɣiri ku pali ni mi kai waɣili ŋɔ a baɣa yaa kɔhi polo ba ma mi ka ka o tumdi tuun shɛli a baɣa ka tooi kɔhiri politi di mi zaasa ku yila kaman kɔri kpiɔɣu ma nyɛli n ban pa ti ka future plan silimiin yɛli ni kaman future ti ka tɛha waɣila zaŋ chaŋ ti tiŋgbani biɛɣuni kaman biɛɣuni sa ti yɛn be a baɣa la kaman a lihi kaman misali Rawlings time Rawlings n daa nyɛ Ghana president ka ŋma pala Tamale ŋɔ o daa ŋmalimi pali kara Amaa zuŋɔ ti ni yɛra ŋɔ bɛ yɛn ŋma pali bɛ ŋmarili m-pali. Zaɣ bili n-ŋɔ. A baŋ la o? So di simsi ka a niŋ binshɛɣu. Palli ŋɔ nyaaŋ ŋɔ di yuli maa kumbuŋ kumbuŋ yi sani maa. Wata West la. Lihimi din niŋ di ku chana problem yɛn ti beni. Di ku chana di simsim ni double road ti niŋ nimaani. Amaa a yi lihira to zuŋɔ din ka Misa Daan yɛn ni kaman bɛ kɔhi dee nimaani polo ŋɔ. Bɛ yi kɔhi polo yi ni tooi lahi yɛligi palli maa. N zuya gba time kpɛna yaa yɛltɔɣa ŋɔ ni yɛn zula nyaaŋa. A yi lihi bus stop shɛli din ku beni ŋɔ, ŋun deei di lahibali ni kaman lala polo maa daa yɛn yɛligimi na hali ti to Zola boutique la ni be shɛli la, Matif boutique ni binshɛɣu din gbaagi o sani maa hali ti to Sharp Corner ni daa be shɛli la, di zaa ni bus stop maa puuni n-daa bala. Yes. Amaa zuŋɔ bɛ fimsi fimsi li mi kɔhi kɔhi ti niriba. Zuŋɔ a yi kpe bus stop maa di na choke. Kpɛŋɔ ŋɔ a yi chani Zamio jiŋli, Zamio jiŋli shee maa ya shɛŋa bɛ ni daa yɛn niŋ overpass maa. Overpass maa, yeah. Yes, ka wurindi maa. Movement ni daa ku tum ni bɛ ku clear lala territories maa zaa sa. But because of yiŋɔ politics deei ti binshɛɣu kam maa ka bɛ naan ŋmahili biɛla. Yes. N-ŋmahili biɛla niŋ. Ka di mi mali barina ti ban ʒi nimaani maa. You see, lala di ku simsi ma overpass maa ni ka a ti niŋ saha shɛli maa, hali yiya bi simsi gba ni di mirili. Ni di mirili, exactly. Because in case of any accident up there, ban kam ʒi nimaani maa di yɛn affect la niriba pam. Ti ni yɛri ŋɔ ka zuŋɔ yɛltɔɣa nyɛla o, biɛɣuni yɛltɔɣa ka ti yɛri ŋɔ. Ti bi mi din sa yɛn niŋ biɛɣuni. Di mi Naawuni gum ti, di ku tooi ku niŋ ka accident. So loori bɛni ti fa bee n-niŋ binshɛɣu ka yɛn lu, ban yiya baɣa nimaani maa zaa, ban be dundɔŋ maa ni, ti ku tooi baŋ yuŋ ti so ka di yɛn niŋ. Bɔnsaha ka di yɛn niŋ? Di yɛn affect lim ti mi. So hali di ku saɣiya gba ka Yi shɛŋa bɛn daa yɛli maa ka di move ka chɛ overpass maa in case of anything din lu din do tiŋa maa di ku tooi kpe yiya maa ni. Amaa ti nyɛvuli mi na mali ti nyɛvuli ŋɔ ŋmɛrila salim all the time ni ban be yiya maa ni. Di zuɣu a yi lihi kamani lala binyɛhiri ŋɔ maa zaa sa kamani zaɣ biɛɣu zaɣ titali n-ku nyɛ li and di main thing ku nyɛmi kamani ti ka future plans ti ku yɛn niŋ binshɛɣu ti ka future. Because ni chɛ ka yi yɛli ti ka future maa, di simsi ka yi yɛn kɔhi polo ti so ka di nyɛla yi rent li mi kamani Misa Dan ni yɛli maa, ka yi rent li ti o gba hali gba ka di bi paai 20 years ka di nyɛla kamani wula 10 years a baŋ la bo maybe hali hankali ni be luɣ shɛli polo yi ni tooi kpa committee ka di nyɛla kamani wula nandaamba ban bihi beni ka ku tooi chaŋ shikuruti lala fund maa din tooi sponsor ba ka bɛ yiri sambani development maa m-bala but a lihi ban yi ko n-kɔhi o lihirimi a ni chaŋ nam maa dibu niŋmiya ma gaafara salo sambani eh o ni chaŋ nam maa dibu bɛ kɔhiya nam maa ti o 1 billion. O mi di pun ka di pa polo maa ka o So o kana ŋun din nyɛ o yɛn kpahila kpambaliba ŋɔ bahi yimiya n ti lihi n tingbani yaa ka zaŋ nyɛ nya. Hali kɔntena din gba zaa ni kpali zira kɔntena pɔnti nima ni o chaŋ ti fibisi fibisi pɔnti maa. A baŋ lala o. So din nim maa zaa sa a yi lihi kamani ti ni maŋmaŋa ti mi ni di simsi ni ti zaɣ yino kam baŋ ni ti ni maŋmaŋ chuuta ka ti tumdi maa because zuŋɔ tin ku beni maa a ba n daa beni la a ba lan kani. Amaa n daa beni maa, ma lan kani ti ni m-beni zuŋɔ. Di zuɣu ti gba ni ku ʒiya biɛɣu nti gba Ti sabili n-beni, ka ban bihi yɛn doli nyaŋ na So gba ka zuŋɔ ti lihi ma kaman misali, kaman eh, shishɛɣu ka n yina. Shishɛɣu ni daa pili ka lala n-daa nyɛ li. Amaa ti ni ʒe saha shɛli hali shishɛɣu tiŋ bihi maŋmaŋ bɛ ku tooi lahi gɔŋ gili shishɛɣu. Hali ti ni daa yi ku ʒi ti yiŋa. A gba Ya ka ti. A ku ʒi ti yiŋa ka kpahi a zuɣu yuli, a ko n-yuli nti Nti bahi ha. Amaa zuŋɔ a ku tooi yuli A ku tooi lala. yuli ti bahi lala. A nya o? Di zuɣu di simsimi ni kaman wula ti ti kpaŋ ti maŋa kaman lala eh, future plans maa ka ti zaŋ li pahi ti bi. Ti yi bi zaŋ li pahi ti biɛhigu ni naanzu kan yɛri maa di bɛ yɛn ti tooi Ma bigi. M man pahi. Bigi yɛltɔɣa Yes. maa yaa Eh. naanzu di mali dabiɛm. Di mali dabiɛm pam. A yɛltɔɣa maa wuhiya kaman yaa ti biɛɣu ni yɛltɔɣa. Biɛɣu ni. Di simsi ni di bɛ ti Di bɛ ti suhuri. So suhuri yaa ni. so eh, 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 n yab toli na ti ti ŋmɛri o ni puɣi. Yes. Kaman boli n-che ka ti ku yɛn puhi nanima bee ti ku yɛn yɛli ban kuli niŋdi viɛnyɛliŋga. Kaman you can't desist away from calling him. You understand? Hal so daa ti lahabali gba tiya ni so ŋun yi ta ni so daa beni o leegi a nam ni o yɛri a mi yaa ni a lihi n zuɣusaa ni a miri ka a lihi tiŋa. That means o yɛri a mi ni kaman di polo di kuli mirili. Ŋun binyahari m-bala. Ŋun binyahari maa, that means Ŋun mini o bihi. anfaani ni pa ka a ti pa kpe shɛli polo ka shɛba ni tooi you see. Oh, yaa n Duuma Naawuni. Ka bɛ, ka bɛ, ka Ti bɛ. maa labiri puhiri toli naa. Ka bɛ ti, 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 nama maa di, di gba pam piirimi. Ai. Because, eh, ti, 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 ti yula ni nyini n-tu ni a di ka a chaŋ ti ʒini ti salo ŋɔ maa ka, ka, ka a bi gbubi ti viɛnyɛliŋga. Nyama, na shɛba beni gba ka bɛ kuli yɛli, eh, irin VR nim ŋɔ ni ku bɛn nahindi ti shɛm ŋɔ ka bɛ ku paai ba yɛli ba ni bɛ yɛn gilimi n-ŋmahi illegal ka bɛ ku ni bɛ yi paai so bɛ yi ku paai so ban ŋmahim ba a ka soli ni a niŋ illegal din di tu ni bɛ yɛli VR nim yaa subsidizing ya current maa liɣiri maa down ka ban ka gba ni tooi n dari li maa bɛ bɛn yɛli ba lala ka che ka bɛ gilimi Amaa Mister Muaz N naan yu naa di kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni ka Naawuni ti ti saha ka ti ʒini kpe ŋɔ yɛli viɛri ni maŋmaŋ yɛtɔɣa ni. Di ku zami ti ʒini yɛli li because a ku tooi ʒi a yiŋa ka di nyɛla a nyɛvuli ŋmɛrila sara. Kom nyama di ka ti za ti ningoli. Lies di ka ti za ti ningoli. Pumpɔŋ ti bi lahi mi direction shɛli ti ni chani ŋɔ. Tiŋgbani maa ŋmanila kaman a yi kpe loori chana ka break ti faai. Mate bi lahi mi mali liɣiri na. Sokam kpalim kumdila o nyɛvuli zuɣu. Naɣ zuɣu di saha ka ti kpalim bɛ ŋɔ. Di chaŋ kantiŋa a yi ku be luɣili kam ka yuuna inside Tamale zuɣu ni nabɔŋ ka ti vooi kom ka labina. Ok, eh, ti vooi kom maa ka labina inside Tamale zuɣu ni ka a yi ku be luɣili kam ka a na gbubi ma. Eh, Misa Dan, eh, ti yɛltɔɣa maa eh, di niŋ nyaɣisim zaasa. Politi ŋɔ maa kɔhibu maa di mali nambɔɣu pam because eh, ti pam ka yiya ka di nyɛla polo ŋɔ maa dabu maa because di yi niŋ ka a di mali 500 million ka di pun mali polo maa mɛbu maa di naan kuli hali Ti puɣisi kpɛma mini big yɛn zaŋla ti kpalim zuya gbuni taba. Igbo ni shɛba zaa ban mi yiya ka be Tamale ŋɔ maa, ti ti kariti ba labiri biya, ŋuni yɛn be tooni ka ti piiri kariti nim ban ʒiya ŋɔ. Ka a ni yɛli shɛli o kanna. Saha kanna la ka chɛ because a yi ʒiya tingbani ni, you see, bɔtali n-ŋme n-ti kpɛma. Pansoro kan ka a ku tooi dahiri zuɣu. No. Igbo nim maa yaa n kanna ma shɛba n-yi luɣ shɛli polo kana n-gba ti diri anfaani kpɛ ŋɔ amaa ti gba mabihi bɛ Doo be nimaani ba tɔ chɛ a yɛli a yɛtɔɣa shɛli a sɔŋ yɛtɔɣa maa yɛn clarify li mi ka a baŋ. Nanim maa malila problem ka government maŋmaŋ gba mali problem. Kuyisim zuŋɔ ni a yɛn cross mi kpe Gwaɣidɔɣu. N ku yiɣisim ti ʒi saha shɛli ŋɔ ni a kpɛrila waadɔɔ. A yɛn paala first border m pun Naawuni zuɣu a ni ka binshɛɣu ti ni booni kadantee a ku tooi kpi. Bɛ yɛn deegi a laɣ shɛli ka naan chaɣ a kpɛ maa gba di nahi maa ti ŋmani hali ka a ti naan yina. Tin shɛŋa beni bɛ niŋ li mi ka fukumsi ʒi tiŋgbani maa ni. Yuŋ 12 o'clock a ku tooi nya ka so gɔri ginda. Bɛ yɛn gbaagi a mi zaŋ a chaŋ police station ka bɔhi the word kadantee di baa. Amaa zuŋɔ yuŋ ŋɔ. So din cham ka di crime rate. Ka di crime rate ka di do tiŋa. So n yɛla mi gomnati malila problem ka nanim mali problem and we keep on saying it biɛɣu yi neegi ti yi bi yina n ti tackle yɛltɔɣa shɛli din yɛn chɛ ka crime rate maa dɔni tiŋa biɛɣu kam di yɛn nahindi ti mi. Zuŋɔ a yɛn ʒimi a yɛn yimi n ti nya ka so ku around 2 3 ka Igbo nim duhiri loori nima n-ginda hali bɛ daa ti buɣisira ni bɛ kɔrigi bi so nyahigi ya ŋɔ yi daa ti ŋum yɛlo yɛlo ka di ku be ya ŋɔ n-trendira ni bɛ kɔrigi o nyahigi ka ti zaa gbubi li gbuba ya ŋɔ yi o kamina bɔ bee o kana ni o ti kɔriti niriba di zuɣu ka n yɛli ti bi maagi maa bɛ ni kpalim mɛri bɛ goma shɛm maa bɛ yi ti kɔrigiri so gba so ku wum. Mr. Dad. No, director. Di ti yɛli tabi ya maa nazo ni mɔhi tɔɣa mɔɣa ka ti mali ʒii kpɛŋ maa. Yes, for sure, for The sure. future ti nyɛviya din ŋmɛri salim. So so eh, kamani a yɛli shɛm ŋɔ ti ti nyɛviya ŋmɛri salim ŋɔ maa Yeah. eh, ti ma bihi noo ŋmɛ yiya ka di ti saɣi kaman eh, eh, hali di rɛntibu nyin Dagbani yɛn rɛnti bɛ bi zaŋ tira bɛ zaŋdimi tiri Ibu ni bɔ ŋun ni tooi yo laɣ kara zaŋ ti o. Ka be dini ka ti paai saha shɛli yaa man bela renting n gba rentila duri a mini chaŋ ka so ku mi o yɛli ka wahi price maa ka Dagbambili maybe Dagbambili kana ti bɔri ni o renti ka o mini o paɣa ku baɣi nimaani amount maa o ku tooi yɔli amaa a ku zaŋ Igbo doo na ka o leeli ka di simsi o ni bɔri ni di be shɛm o yɛn karila lala laɣiri maa n yɔli ka tom yɔ a commission gba ka a ŋmaligi. Yi yaŋɔ bihi maa n-je tuma bee Igbo nim maa? Kaman eh, first tin ʒini kpɛŋɔ di ŋmanila I can see kaman eh, n daa ti nya eh, inside Tamale ka yi discuss yɛtɔɣa shɛli ka eh, was it eh, nyin noo n daa lan bɔhi lala bɔhigu maa eh, n tamla o yuli gba oh, eh, Titi. no ka Titi eh, ti director so gba ʒiya NDC bumbo communic eh, bro, o daa ti yɛli Bro Saibu. Bro Saibu. Yeah. And watch one of a program shɛli inside Tamale kula kpɛ noo Yeah. ka o explain li Ka niŋ very kaman ka di niŋ ma yoli. Tuma maa politicians maa ka a yɛn paai ka gbubi a results. Nyama o yɛn deei li mi yaa n kpabili sɔŋ ka viili li labi. So n yɛn pihila Accra na n-ti yaa ni o nyɛla asset ni a binyahari palli zuɣu ka kpaŋa ti zaŋ ti ta. Ti ʒiindi tiŋ puuni m pun naan bɛn boli MP maa yuli amaa o lan kani. O bi lan bi lan diri nam. So ku doli o mi hali ka o tɛri ti ni o zaŋmi o set zaŋ ti o na ni o be Accra. Faana so ti pihili palli zuɣu zaŋ ŋa yina ti ti o yiŋ ŋɔ. O bi zaŋ o chaŋ kootu. O yɛn zaŋ o mi chaŋ kootu. Ti yɛrimiya so beni o chaŋya nyama chuɣu maa ti lee yɛrila ti ma bihi maa a yi chaŋ shikuru maa ti paai saha shɛli n naai university ka tuma kani nyin zom Naawuni nyin bɔhim tuun shɛli pahi a university la zuɣu bee ka a yina ti niŋdi business shɛli din yɛn ku a bukaata at least a mini a yaali amaa a yi ʒiya ka depend dama pumpɔŋɔ tuma kɔhirimi o din pahi a nyɛ so so bɛni police din pahi 150 bee 200 Yes. a ku tooi lan chaŋ school maa yina ka di nyɛla nyini certificate ka a zaŋ nya tuma Ku tooi niŋ li. Ti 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 ʒii maa yaa niŋ nyaɣisim zaa ti saha maa mi ku nyɛla viɛviɛli chɛ ka n chaŋ Biggie sani. Ka Eh, chɛ n Biggie. fa- ka chɛ n fa Biggie yɛltɔɣa maa yaa. Biggie yɛli yɛltɔɣa maa a di ʒi yɛltɔɣa na. Eh, ti yiŋɔ ti yiŋɔ kuli kpɛla yɔɣu hali ti saɣi Yes. ka politicians maŋmaŋ gba pa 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 kpɛri dahi maa ni so ni tooi kuli kpɛ n ti fa polo ti o paɣa ka o ŋmɛ store zaŋ ti o ka o biɛni ka so ku tooi yɛl o shɛli lala ŋɔ maa kamani wula yɛltɔɣa n bala. A yi kana ti lihi a ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ maa n di pun yɛlli tuuli maa ha Di ku kala luɣ shɛli polo pahila kaman ya ŋɔ ka a ku yɛn nya lala bini maa. Ghana ŋɔ luɣ shɛli a ku tooi nya li sheela Tamale. And binshɛɣu din mi chɛ ka ti nyarila Tamale ŋɔ maa bi yɛ shɛli. Ban su tiŋgbani maa fukumsi bani n-niŋdi li. Ka niriba yi su o bini ka niŋdi li, ŋuni n-nyɛ ma? Ŋuni n-nyɛ a ni a ka a ti yɛli? A gba o, dini n-nyɛ problem maa hoo. Kaman a yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, o kpɛna daa maa puuni, tiŋgbani daa ban be di puuni maa, assembly ban su di yɛtɔɣa, mayor ti tabili DC ni ban su la. Ti mayor maa ŋuna kai. Ai baba ban min su fukumsi maa aka o o cha o bi kɔhi ti o bee ka lala ka o mi yo. Nyama Ka bɛ na ti niŋ n bi wuhiri a noli nyama Nyama, street lights, street lights, it's a problem. Ti street lights nim zaa kpimi ka a nyɛ mayor Ka beni. n be n be n beni. N be You are not tiŋgbani doing anything about it. A ku doli eh, condom road Chɛ condom road naa zuɣu. Bolifu nim maa zaa kpimi. So hali ni O maa daa ni bɔri gba ni a sa ti yiɣisi as a mayor Mayor. ka bi yɛli a yɛltɔɣa. hali a yi kpari ni maa ni a nyɛvili ŋmɛri sala a ku tooi doli ni yo. Yes, a ku tooi doli ni maa A ku doli ni ni. Because yo. nyɛ ma maa a doli ni maa ni ka yɛltɔɣa shɛli ti naa nyini n kpa. Nyini kpa a Gba bini. bela Because di kuli din zibisi shɛm ka a doli ni maa. You see? A baŋ lala o. A ni kɔŋ yɛlli, a kɔŋ yɛlli, a kɔŋ yɛlli, mani ni nyini, nyi ninvuɣ so m mina zaa ni ku diri wahala ŋɔ, n yɛn ʒini, eh, n niŋya gafa n chuɣili m maa noli ni so di yɛli. So di yɛli maa, din bi chani viɛnyɛliŋga maa, naanzu ka mani yɛn chani ka bɛ taɣi ma zali ni moto o ni bi deei li, a gba bi ni tooi taɣi a zali. Yes. So we get to be careful about those things maa. Yeah. Yes. Bɛ zaŋla tuuntali taɣi ni a yuli biɛhigu maa zuɣu ka di chani Ka di chani viɛnyɛliŋga. viɛnyɛliŋga. Ka a beni the mayor is not doing anything, the minister too is the same. The president is not even doing anything. Ah, ya yɛrɛ mɛ yɛ yɛlɛ ŋun zɛ ŋun ta ka ti bɛ Bɔɔl. Mr. Dan mini yɛlɛ Ma sa politi nyɛ ka bi mali politi Yes. pa sorry pala hali ti kpɛhila gbala ni. Yes, ka di beni. Di bɛ di kani. Di beni. A pa. So yɔŋɔ yɔŋɔ tini tini ku bɛni ka di ku pay binshɛɣu politics ŋɔ maa n pii ti zuɣu. Yes. Ka a ni so di yɛli mayor so mi di yɛli minister. Yes, yes. When the the people are not. Because nyɛ nya a ne ka nya tubaana liɣiri. Nyɛ so di yiɣisiri mi so ku tooi tu nyin gomnanti so ku tooi yɛla gomnanti bo. Ka so Mr. Dan ka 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 continue. Eh ali kaman eh Mr. Dan ni yɛ shɛm maa di ku dola pasi a gba o eh ali kaman eh zuŋɔ ti tamala binshɛɣu ka ti bipola maa ka n kpahinda ka di niŋ ma nyaɣasim pam because I ka ti lihi way back early 2000 ti bipola kaman ban daa ku be siyaasa maa puuni bɛ daa zaŋla bɛ nyɛvuya pa talima zuɣu ka di ku ʒe yaɣili yaɣili n nyɛli amaa pumpɔŋɔ binshɛɣu ka n notisira ka suhuri Naawuni ni kaman wula Naawuni chɛ ka di nyɛ naba zani because a yi lihiri ti bipola this time around so baɣa lan kani yaɣili yaɣili o dolila ŋun yɛn kana ka bukaata mali ti be tiŋgbani maa puuni a gba o di zuɣu if kaman lala bini maa ti kpaŋ ti maŋ ka di di continue ka nyɛ naba zani a yi nyam ka ti yɛri problem shɛŋa maa zaa ka di solve n maan pahi Ya ŋɔ ti ʒi ti ti zalisi ni nyɛ shɛli ti rules and regulations I bet you Naawuni zuɣu a yi chaŋ southern sector a ku yɛn nya o mi under age 12 years n po na ka o mi tiŋgbani maa zalisi ba ya ŋɔ ya ti yɛra m mina ka o yɛn kpuɣi loori n ʒini ya ŋɔ eh n kpeli hali ni saviligu n po Naawuni zuɣu ban yɛn ti mi kamani zalisi din gbubi tiŋgbani maa zuɣu bɛ yɛn yaɣi. Nyama eh m mini Hajj Mɛ daa chani ka n yɛl o, Mɛ m poni a be loori ni ya ŋɔ a ku baŋ ni kaman di bi chɛ. Ya ŋɔ a ko nya a mabi so ka o ku du n-tam palli zuɣu. N ku chana. N ku chɛ o chani maa o. O ku chani. Amaa yaa, yɛla yɛla buyi m-bala ti di naan yu naan nyɛ saha lan labi goli ti ka ti ka ti yɛli tamya zalisi ni bi tumdi tuma shɛm. Wallahi. Ka so ku ʒiya ka traffic gbaagi o zali ŋɔ ka o kabini o moto ka chɛ zalisi. Yes. Ya maa ka O traffic ŋmaligi o traffic gbaagi ni o tooi ka o ti chaŋ. ti ya ŋɔ ni tooi kpi 2 days. Ka so bi garigi li. Ka bi Zagbɛli Zagbɛli kpɛŋ ŋɔ di daa ku kpiya almost one week. Zum policeman daa ʒini maa n-director li. Zum poli maa so bi gba mi Ma so bi zaya ka so daa ti nyɛ lab gba ka so daa ti kumi cho. gba o zomi because o voluntary work n nyɛ. Yes. Ka o di pun zaŋ A yɛla ka n teegi so daa ti gbaagi Zum police daa ti gbaagi m ba so naa so daa ku chaŋ ti yaagi o kawan kuriga ayi ŋɔ kuli yiŋ ni o paɣa ti ka Zum police daa o kpɛla one week wai ni o ka kubu finally naa so daa ti zaŋ kawan kpala maa birapi Zum ka ka bi deei. O di Naawuni bɔhi Di bi viɛli o yɛn Ka gba deegi o taɣa deeli a nyɛma Ka o deegi Ai, ka o deegi. O o o bi deegi. A so mi taɣa zali ka nima sani biɛɣu ŋɔ ni o na bi di. Mani n kpaai tuma maa. Nyɛma. A ʒina ka tiya zuɣu naɣa naa maa lana. Mani n kpaai bee mani n kpaai. A ka soli daa deei. To n yihili. N yihili. So saha maa daa kani ti mi ʒii maa niŋ nyaɣisim zaasa. A final words nyɛla dini. Ʒii ŋɔ ŋɔ a nyɛvuya yi ku be Naawuni yiko puuni it will continue. On final words nyɛmi polo. Okay. Polo. Nyin daadam bi dɔɣi a mi with nothing. Ka a yina ka kuhi ka bi zaŋ tampiɛlli maa m pɔba n zaŋ a ti sɔŋ ka a hankali na kani. Daadama maa n-niŋ a hali ka hankali maa ti labina. So polo kɔhibu ti yi zɔri Naawuni ka mi understanding ni biɛhigu ni chani shɛm, di simsi ka tani n-ti nanima ŋɔ nti pahi politicians ka bɛ zaŋ Naawuni nambo zɔbu m-biri bɛ suhi ka lihiri tiŋgbani maa ni din chani direction shɛli. Bɛ ni ku dɔɣi ti ka ti mali ti paai stage shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, ti gba yɛn dɔɣila shɛba ka bɛ mali ti paagi n-gari ti. Of course. So ti yi understand the rules and the regulations ka baligu biɛhigu maa ni ti ti baŋ sa ti yɛn kana ka di bi affect ba. N recommendiri la bee n suggestiri lala idea maa n-tiri nanima ni politicians. Ti mali problems pam. Din mi yɛn pahi sɔŋ ti n-nyɛmi kaman a yi kana ti lihi hali Accra maŋmaŋ polo di bi niŋ cost di ka liɣiri ti paai pumpɔŋɔ yiŋ ŋɔ hali shɛba kɔhi bi poli ti gba ka di ti nyɛla dollars ka bi kpalim kɔhiri li. Yiŋ ŋɔ di beni a yi yiɣisi ma ni tooi zaŋ a chani ti wuhi polo ŋɔ ka yaa dollars ka bi bɔri ka cedi. So saha pa paaya ni a baŋ ni ninvuɣ so ŋun kɔhiri polo ŋɔ dollars ŋɔ Din tooi niŋ within 24 hours ka di nyɛla bɛ su a la kom ni bɛ zaŋ a chaŋ ti simsi. Ka a bi lahi nya dollars maa. So a yi zaŋ Naawuni nambo zobu n-zaŋ bahi tooni. M-bahi tooni ka mi n-ŋɔ ka n yɛn niŋ ka biɛhigu sa ti viɛli ti a tiŋgbani. Di naan mali ti bukaata gari ni ti ku yiɣisi ka di nyɛ a land grabbing ko nyɛli ti kɔhima. N yi kɔhiri li maa ni ban doli nyaaŋa maa sa ti kpe daa maa ni n-kɔhi di ni. Ni chɛ a ti bee yiɣisi. Biggie, a final words. N final words kuli nyɛmi kamani n suhirila tiŋgbani daamba ni ti bipola ban be tiŋgbani ŋɔ puuni ti kpaŋmi ti maŋ pam a yi be a ya ka a tooi kpaŋ amaŋ mi a ya zalisi ni nyɛ shɛm. Because mostly di zoomi kamani tiŋgbana maa bini kɔhiri la bini tooi kɔhi luɣ shɛli polo naanzu ka yi kuli ʒini maa ka bi mi ni bi kɔhi li. A baŋ la o? Ba di niŋ ka di nyɛla kamani wula yi mi yi ni ʒi tiŋgbani shɛli ni maa yi mi ŋun su li a gba yɛtɔɣa shɛli ka saawara beni yɛtɔɣa shɛli ti niŋda yi mali n yɛn bɔhi shɛm amaa bi kuli yiɣisi shɛba Tamale daa ŋɔ ni ka di kuli nyɛla kamani wula bi kuli ʒila ni yuma ka ʒi ka bi ti kana ti yiɣisi ba ban maŋmaŋ bi mi tiŋgbani daa maa ni nyɛ shɛm. Di zuɣu man ni kuli yɛn suhi shɛm nyɛmi kamani ti kpaŋ ti maŋa n zooi suɣulo ni tab pam. Ti bi zooi suɣulo ni taba ti bukaata bɛ bali. Okay. Yes, di zuɣu ni ku mali shɛli m-bala. Tɔ, eh, chɛ ka m puhi Misa Daan ti tabili Biggie ni bɛ nya saha kpɛna ka ti zaŋ ŋɔ. Biggie mi, ti ni di yɛn ʒini n-taha, eh, o di yɛli ma ni di ŋmanila, eh, o contestiri la binshɛɣu. Oh, yeah, unit committee. Unit committee m-bala bɔ. Eh, Shisha electoral Maami, area. eh, eh, o, o ku yimna di zaaha maa din ku yɛn niŋ ka shawara beni din chɛ ka biɛhigu so ni zaŋ chaŋ ŋɔ ka puhi Biggie nti tabili Mister Dan ni bɛ yaa nyɛ saha n-kpɛna ti ʒini ka ti zaŋ anfaani din beni ti yi sambani ni nim KD maa ka ku zaani kpe ŋɔ ka kpaŋ ni daadam kam jaande a yi niŋ viɛnyɛla amaa a yi lahi niŋ din be amaa Ti ni puhiri n yab toli naa maa ka binshɛɣu ŋuni m-bo yu m-bo yu viɛlli n-zaŋ ti o maŋ ka ti puhir o maa. Di zuɣu ŋ-ŋɔ ka munaafichi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ti ni bɔra ŋun be viɛnyɛliŋga Naawuni zuɣu mani m mi din be n suhu ni kaman ni nyɛ ninvuɣ so ni ŋun lala n yab toli naa maa. Ban po Naawuni suhu yoom hali ka di pahi binshɛɣu, man ku bɔra ŋun be viɛnyɛliŋga kaman ŋun ku bɔri ya. Din yɛn niŋ ka ŋun ka, ka o gba tooi ŋmani ŋun mala. O ni bi kɔhiri politi maa, amaa di chɛmi ka a gba ni yi tooi ku puɣi duri ayi zaŋ zali ka a puɣi ka yi baɣiya. Di ni sɔŋdi biɛhigu maa. Di zuɣu ti suhiri n Duuma Naawuni, hal o ni deei niriba 20 nyɛvili Tamale ŋɔ m-pahi o nyɛvili zuɣu ka o na ku beni ka din viɛli maa ku tuɣi chana. Ti suhi Naawuni niŋ lala ti ti, hal n gba yi be di puuni gba. O mi yɛn deeli ŋun deeli ninvuɣ yoya maa sani. O deeli ninvuɣ yoya maa sani n-zaŋ li ti o. Yes, yes. Ka chaɣ bi chaŋ. Ka chaɣ bi chaŋ ka chɛ ti ka viɛla maa mali. Ka yihi o tatabo n-tɛha ka o kɔŋko n-di niŋdi lala ti mali na shɛba gba zaa ha ka bɛ be biɛhigu puuni ka di viɛli pam kaman a ni yab Savelugu lana o gba zaa ha nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi biɛhigu pam. Hali din kuli ʒiya ŋɔ yab Savelugu lan ti ku buhi o program o yi kamina because o yuli ka biɛhigu maa ka di tu ni di chani level ground. Di zuɣu Naawuni doli n-ti ya ŋɔ nanim maa zaa sa nyɛvili ka pahi ba dariza ka pahi ba gbubbu ti puhiri bɛ zaa sa ka ŋmɛri mi puɣu. Ŋun kam gbubi program ŋɔ ti puhira. Ka kpaŋdiya jaande yi yi ku doli program ŋɔ, di nyɛla program shɛli din yɛn neei biɛhigu maa n-zaŋ ti ti. Ka yaa zaani kpe ŋɔ ka suhiri n Duuma Naawuni yi o tim ti nyɛvili waɣinli ni alaafee ka kuli che ti biɛhigu maa ni ka ti labina ti zaŋ din be ʒii ŋɔ n-tiri ya. N yuli m-booni ya Abu Muaz, a yi ku boli ma Farid, n saɣimi. Salamu alaikum.